Assalamualaikum. Weh, ka mano se jak pagi kalam, ah? Ndak ado diam tu umah yang mah. Baliak manonton ko mah wang kena, tapi di umah dak ado TV doh. Eh, saba lau. Kok ado piti dibali suak TV doh. Eh, dak paralu jo piti kini doh, niat ko nan paralu ah. Ah, di mano nan bisa bantuak tu, dah? Pek lah, pek ken lah jo ku, pek lah. Ha, ko ah, tampek no du ah, cik ku du. Ha, yo. Elektronik tu. Alah, caliak inyak ah. Ah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cari apo, Kak? Caliak-caliak lu, Kak. Banyak siko, Kak, ah. Alah tau sanak, kini ko alah buka Arfa Maju Jaya Elektronik nan manjua sadoala kebutuhan elektronik secara lengkap. Di siko sanak bisa mamiliah sasuko ati sanak karena memang salengkap itu disadionnyo. Jadi ndak paralu pikia panjang doh sanak, langsuang sajo sanak kamari. Untuak pambayarannyo bisa cash, bisa kredit sanak. Dan nan labiah gacor pulo, Arfa Maju Jaya Elektronik ko maadoan promo ugal-ugalan sanak. Tanpa DP bisa bawa pulang barang. Jadi ndak paralu pikia panjang, segera datang ka Arfa Maju Jaya Elektronik nan beralamat di Jalan Lubuak Jariang, Pauah Duo, atau hubungi nomor di bawah iko sanak. Oh, iyo lamak lo kok ado TV nak, Yang. Lamak manonton nak, Yang. Sato lo manonton kan, pinggan tu nan ka dibasuah di lakang tu lah, dak bawa tenggi ungguk no ah. Eh, mangasai, mangasai.